Kardom, pini nelitum, neli lapen lapu abang alangli Longson Engjai, nelitum APHLC along akethelo lapen aphrang pen nangklemdunver abanglo. Non nelitum kethan kapere kangtung ke lalo, ba kapachini kangtung ke, non kevangji Therepo 25 arni ilitum inglong arat kedo-an atum, nangkedun un-an atum, nelitum haladak isi pen chingki-etlo, lapen lo ta pidam-etlo, alangli kanghon pen ilitum aphan ba nangkachinidun pen, Karbi Anglong alam kachini pen, lapen aron kachini pen apotsi itum aphan permission ta nangpiji pu nangpudun-etlo. Itum procession kedamji athe ke lalo, labangso a-Sixth Schedule pen ilitum aphan, ilitum adet nangkimpilo. Det aso nangkimpilo. Laso Sixth Schedule ateng pen ke, keche atum ke, keche atum aphan ke. La chinilo apotsi keche atum, keche atum pulote chini apot jasemet ke Aryan pu atumlo, Arjo pu atum. Atum aphan ke longle kipi alam ke, hompoti longle kipi alam ke ave pusi. La amat labangso a-Sixth Schedule pen ajok ilitum ke longle ke longle, longle kavechot kali, adet si kelongthu itum abang ke, adet aso, emethang adet aso. Itum aphan nangkimpithudet. Amat latum, latum kipu ladak ke he, dak lake Manusmriti lo. Manusmriti pu. Manu si ketok. Manu ke Brahma asopo lo. Manu si ketok, ladak kipu lapu helo. Do-olang, along along do-olang. Ta dak angdengpi nerkep, angdengso 13 abang pulo, latum ke pu Shudra, pu ke pu Shudra. Shudra ke akur kangdei nei lo. Latum ke kenam tame namdet amun, a-Shudra tame namnedet tame, latum ke, latum aphan ke sakor pinchongvek un. Akur kangtui atum ke. Lapen athema latum Shudra atum ke a-ok lapen avi alongsi sakor do. Asakor pu, asakor ke kacheplangvek nangji. Hala a-ok lapen avi alongsi do. Lasi ilitum aphan nangkitin ke halatum ke Karbi atum, Naga tame, Khasi tame, Garo tame, Dimasa tame, Boro tame, Mech tame, Rabha tame, Ahom tame, latum an ke Meitei tame, latum an ke Rengma Naga tame, Kuki tame, latum an ke sakor. Sakor ta komat asakor lo? Lake Brahmin atum asakor, kudai pu. Brahmin Kshatriya atum asakor, hala akur kangtui pu chekrong atum. Akur kangtui atum ke abinong ke akhei si akaprek halatum abang ke. Arjo pu atum abang. Amatsi latum itum aphan sakor nangpinchongver nangji, lata pu. Itum abang non ke la Sixth Schedule pen ajok sakor ke cheplangji kali, det ahemphu si itum cheplangthu. Amat halatum abang ke chechak un-edet lo. Chechak un-edet pen apotsi itum alongle nangkethidunji aphansi klemvoilo kaita. Abinong ke latum ke adet ke India lapen South India anatthu pu. Itum North East anatthu nanglele, halatum adet ke la, lata neli akitap pu ringtumdedetlo tema seta, ladak The Bunch of Thoughts pu along do. Dak kipu, laso alam aphan, dak kipu, non het neli theklonglo dak ho. Non derthu klui pone pilone kiri. Derthu klui rokom lo. Lasi ladak kipu lapu helo. Latum adet ke ha South India anatthu pu. India adak lapen South India anatthu pu. Derklui pu lake regional. Ilitum anatthu nanglele. Non ke lasi, si keputhu ke, itum aphan ke sakor nangvi nangji. Sa sakor kalidet apotsi, i labangso Sixth Schedule dokok apotsi, ilitum aphan, ilitum adet nangkethidunji sungkrung. Lasi, ilitum ahem, det ahem nangke, akhei ahem nangkepri, nangkepridunji sungkrung lo. La amatsi labangso a Sixth Schedule piphuk nangji pu kaita ningjever. Non 125th Amendment, lapen chu MoS 2011 aningkan, 2012 aningkan kasohi, lapen non 2021 aningkan kasohi, la-an ta la Sixth Schedule kapiphuk aphansi klem-et lo. Lapen non ta piphuk thu ingtung lang. Lasi solar project nangbilo. Sainik School ta ha Langvoku along nangpipo. Compressed biogas ta Ambani aphan pipo. Iron ore ingching kiphur akam ha Singhason along, hala ta longle nangcheraipo. Boga Chondon ke, ke-eji aphan, Boga Chondon pu athengpi ke-eji aphan, Koma Anglong arong along, ha Socheng anatthu, hala dak ta chiri suri kep dak ta cheraipo pulo. Lapen non ke-eji akam klembomlo. Assam Rifles ta longle cherai-etlo. Lapen Madhab Rai Grant pu ha Bokajan anatthu do, hala ta cherai-etlo. Lapen Bokajan an ta cheraithiplo. Kheroni ta cheraithiplo. Uttar Borbil ta cheraithiplo. Lapen ke Amtereng Hydel Project along, labang longle kalilo. Lahai ke la-anlo. Uttar Borbil an ta cheraithiplo. La-an ke Bokolia ta cheraithip. Pen Vothatlangso ta cheraithip. Cheraithip saisil. Hala kadokave pangrumpet lote, non ke keche atum, itum alongle kacherai ke, chiri lakh isi pu ke pupedetlo, lakh hini lone, lakh kethom lone, achiri ta cherai-etlo. Lasi ante, kopulo itum kedopo, laso alam. Si non nelong do la Ingjai akehai alangli ta pu ingtungji, alangliphan paningje sinang. Neli ahin pen choro sir, pini so kachethan chimum angdeng along nangtong longpo sir. Neli ahin pen kethan unji ke alam ke ave, si, avelo, sitame isi hini kejongdun atum kepudun kangtung, batai itum kachethan rap kangtung abang lalo. Isi Karbi Anglong itum, Karbi Anglong district lo. Isi district along development kam klemji pulotangte, isi longle pen palar nangji. Isi longle pen jor nangji, border longle pen jor nangji, halasi itum longle kacherai chot nangji. Lapu abang ke hala abang bidi kalilang pusi neli ahin pen det abang kamatha. Athe itum Karbi Anglong along council do, halaso council pen ajakong charge ra, ajat company le biji sitame, hala council pensi, ajat industry le, factory le biji sitame, council pensi klem nangji. Hala helo council ajakong lo. Halangsi development pupo. Sita non son, by chance, non for example, Ambani aphan longle kipi, border kacherai. Border kacherai, itum mathadam pulotangte simple. Border kacherai pulotangte itum longle patta abang issue rui rui non. Hadak border kedo komat ma arat atum si kedo ma, hadak a-list tangnon, longle patta abang issue rui rui non, hailo border kacherailo. Hadak mane aphan longle industry pek nangji, hala pen, hala abang abang ke bidi kanglim lo ke. Rat aphan pachini kangtung abang ke, dalo itum, rat atum kachinidun ke thuvoi phin nangji abang ke, Lahai abangke non kedobom KAAC along kachari atum abang la abangke indirect pen longle kejor. Hadak development pu amen pen longle kejor amen mesen abangke itum chinidun nangpo abangke. Lahai klangnaklo. Alongtin a place tame, border tame, mane nangson, for example, solar project lata indirect pen ke longle kejorlo. Indirectly lo, directly lo sana ke. Kalang, mane solar project pulote APDCL ke mati di. Kalang. APDCL ke Assam a company ke lake. Kalang. Lalo. Keche atum Assam pulote keche lo mati. Keche a company pina naku. Kalang. Nangli kaningje ahok alam lo. APDCL alar dak council ta son thakthak a company selam me ke di. Me. Selam te ma alanglitum le selam ta chokle, council pen le selam ta chokle. Ahok alam lake. Arnisi along, arnisi along chotchelo, kai ta itum Facebook along ta theklonglo, penang an arat atum ta kesung phonanglo, itum Karbi Anglong kachongdat athai ave ajoine si, hu angtan kachongdat dam nang nang pu. Labang kalanglo, holo, chongdat athai avedetlo. Pi apotsi avedetlo ma pulotangte, kethekthe ke pi apotlo ma pulotangte, itum council kachari atum thekthelo. Sorsa bare nang pu nang bare nang nang sono sar. Ate jong nangkok mati. Kalang na. Amatsi council along ajakong do pulotangte, itum so kita ba Sixth Schedule so laso kita ba nangsi itum power to exercise pulotangte, itum lahai ke mek lep la. Border kacherai kota solar project binai pu aphan lila, komat Ambani aphan banai pu aphan lili, komat ne iron aphan longle pinai pu aphan kali, kali. Border along putangte non amo ne puli thalo sono is, ba, longle patta issue non, lahelo border cherai longte sar ni. Son athaksi council ajakong ke dopiklang. Non son son jongdam thungtung sar, arnisi la Arboretum along meeting do ke lake. Ene ke, ne hol so arni ta ne lamthe jongdun tung pilo, sitame apor bang so duri hoi, amatsi ne bang jongdundelo. Sitame non ne jongjung ke so a meeting hani ke jongdun tung ke, hadak ingni banjok sitame hadak ingni sar ton ke, kethek muchot chot, kere muchot chot pusi kachekrong sai de. Sita, neli det kamatha abang ke, rong ha atum abang mathalo, dak so meeting along ingni sar atum an ke, kethek ulo kere ulo, tangka mahai do atum saidelo pusi chematha. Sita, latum ke kethek kalidetlo pusi ne det ke kamatha. Pi apotlo pulotangte, latum along tangka maha jakong kurang ta dosa dolap sa, ne kelang ateng pulotangte. Inut council kachari atum lo pulotangte, asap sap sap dolo mati sa ateng. Latum le ave puti rong sor ke avelo confirm 100% lo ke. Lasi latum tangka kedo atum jongsi longle kejor aphan besi ako meeting kehangthu, di rat aphan klem the, rat atum aphan papareng un-edetlo, sakuri keklem lok nai atum pi un-e papangreng un-edetlo. Pu ajoine pulotangte, so hangsi development kevanthu pulotangte, laso dak ke longle kachekejorji alongle si a meeting si chingvai thulo. Oh, anda hala longle kejorji ta lata reserve forest alongle di. Ilitum aphan ke reserve forest arlo do nangne pusi Jilangso along ta Karbi lapen Garo atum aphan ahem pidam-etlo. A school an pidam-etlo. Anke non halabangso area thotsi Ambani aphan kepithuji pu. Ante Ambani jongsi, Ambani ke keche aso lo, Ambani jongsi reserve forest ta free long pulo tangte, itum ke free long muchot tangpo ke ante. Oh, ahem phulo ke ya ke. Itum ke ahem phulo ke ante. Lasi arnisi meeting along ta neli pudunlo. Jongsi nangtum haladak la Langkaijan ta nangkipu mati, Langkaijan nangtum cherai unji ma pulo ke. Lasi netum cherai un pulo, netum APHLC atum dodap thipo hadak. Dorde chot sa. Dor thu the chot jilang. Netum abang ke APHLC amonit dopik. Lapen neli kepu abang APHLC det nangne le. BJP Karbi atum, inglong aso atum ta nangdodun melo le lake. Akaprek aparty atum nangdodun melo. Lasi laso alam abang ke netum kipu jongjong kalilo. Lasi CM aphan choningrilo arnisi ta lapen non netum ta patta aphan netum apply po. Halabangso area netum Karbi atum aphan longle pithip non. Ambani aphan jongsi pime pulote la Jilangso bethe ta Ambani aphansi pime pulote netum aphan nangpithip non. Netum cherai dampo le, hadak dodampo le. Kenangji ke non ahok alam lo. Hala Langkaijan netum dodampo, de ilitum dodam na. Athema ilitum ke longle ave kali. Longle ave atum dopik ke ante. Dodam na itu. Hadak nangkerapdun nangji, hadak police outpost nangbi kok non. Nang netum aphan la protection aphan abang. La nangbikok nelitum cheraipo lake. Lahelo ta puika. Ako, Langkai Junction, ako itum pini penap abang non prapjin pen itum patta apply po. Patta apply po. Patta nangpide putangte council atum si lake bang aphan longle kepek thu chepacherai ta chok pusi patta nangpide. Kalang lo, bang aphan ne pingtung ilitum aphan nangpingtung te. Patta nangpide mani kalang. Lake la Sixth Schedule kepiphuk lo ke lake. Itum patta apply po. Patta apply pide putangte apply et pensi nangpi jutsi putangte puthot itum live lo bang thupo, nangthan thupo. Pachin thu nangkok. Kalang lo. Jo Langpha la, jo Langpha de, oh, acha nangli kaningje pini dolang mani. Kalilo, la-an lo. Ade itum patta apply po. Halatum jongsi nang accept si det putangte, council atum si labang ke, nangtum ke cherai nangne. Abang nangsi pacherai bom nang. Lapen hala ison de, non po nang de. Dak, la Manusmriti along ako puthulang de. Even if freed by his master, the Shudra is not released from servitude. Oh, yeah. For this servitude is innate in his blood. Latum aphan sakor pen le pejok phlot sita, latum ke a-ok avi alongsi sakor dokok apot, latum ke kaita sakor verlo. Kaita sakor verlo pulo tangte, longle ke cherai longlelo pulo. Karbi Anglong pu longlelo. Karbi le kosi Karbi Anglong pulote Karbi atum Anglong adet vokol mati di. Halatum la Bamun Khatri atum kipu abang ke. Arjo atum de, Aryan atum kipu abang ke. Non nangkeklem bom la Ambani ta ho jat ta ko itum along dak kevan bom atum kipu abang ke. Karbi atum Shudra pina. Latum ke puyo. Karbi Inglong aso an Karbi chot kalilo. Inglong aso an ke Ahom atum ta lo. Lapen hala OBC atum an ta lo. Latum an ke Shudra, akur kangdei ne atum lo, latum ke sakor. A-ok avi alongsi sakor do. Lapotsi latum aphan ke sakor pen ke pejok un-elo. Latum ke sakor bompo, sakor pulote longle ke avelo. Latum along ke, yo. Ante longle avelo ante lasi, Ambani aphan pidet nangpo pulo. Ambani atum si ahemphu pulo halatum ke. Adani atum si ahemphu pulo halatum ke puthu abang ke. Ya. Itum ke ahemphu cheplang longle pu ya. Lasi non longle hala itum ahem lo. Karbi Anglong itum ahem lo. Itum akhei ahem lo. Itum akhei ahem angno anghap pen ke nanglut longledetlo. Nangkelut longle ke la Sixth Schedule dokok lo. Amatsi anung pensi nangkelut. Anung pen nangkelut ke pulo ma? Company si kebiji ta ho. Son si kebiji ta ho. Son si kebiji ta ho pusi nangkepu. Lake anung pen nanglutlo. Amat itum KAAC atum abang ke, BJP pinak ke halatum high command do, lapen halatum aphan ke, latum corruption keklem apot, lapen ajahak atum ke aphrang hile ke-ot apot, latum aphan halabangso a-case dorep ke di. A-case doreplo, heinous crime pu do, chula MOS ketok along ta haladak ketok do. Heinous crime kedo atum an ke labangso a-case kedobomji lang pu ke di. Halaso a-case papedobomlo. Amat halatum ke netum longle nangpi un-e pu pudun un-edetlo. Haihedetlo. Kipulote latum aphan ako case ingthurlepo ke. Anke latum aphan akai arjon jail kethapji akam a-order ta pipo ke. Kalite phasi ta piji latum aphan. Poisa kechothap apot phasi ta piji lang. Halatum a-record do. Lamatsi latum ke longle ke cheraidun un-edetlo. Cherai ingtunglo, sita. Cherai ingtunglo, ta un-edetlo. Cherai pura kokling mati sa. Kokling lo latum aphan ke, lapu ya. Anke lasi hala Ambani atum tangho hala Shudra atum arjo atum, Aryan atum. Arjo atum ja, Manu ke arjo monit ke mati. Lake tok ako puthulang. Wife, son and slave. These three are said to be kopilo ma, ladak dolo ho, said to be without property. Property ave latum ke. Yo, apiso, asopo, lapen hala ahem kedodun abang. Latum ke, la Shudra atum ke, ba itum Inglong arat atum halo non kipu, Inglong arat atum ke, latum ke ahompoti ave. Latum ke ahompoti do un-e pu ye ke pu. Asopo jongsi ahompoti do un-e, apiso jongsi ahompoti do un-e pulote lake avedetlo lake. Avedetlo. Avedetlo lake. Kachalak, no. Apenan bo bang toktedet. Ye. Kachalak la ta. Kabotjat, kabotmas pen ketok la lam monu abang. Brahma si pachobeidunlo lake. Lasi dak pulo, a Brahmin ako puthulang. A Brahmin may take possession of the goods of a Shudra with perfect peace of mind, for since nothing at all belongs to the Shudra as his own, he is one whose property may be taken away by his master. Yo, kipu. Latum ke, la Shudra atum ke, ilitum Karbi atum aphan non non ke nai pu, itum ke Shudra kali, ahoklo. Itum Arnam asomar, itum ke. Hemphu Mukrang asomar, itum ke. Itum Arnam asomar sining nangji vang, itum. Seta hala, arjo atum kipu ke itum ke Shudra. Akur kangdei nei atum. Lasi ladak pulo, latum ke proper, itum alongle do tangte, la bamun atum thijok tame, thijok tame, tame dak ketok yo. With perfect peace of mind pu lata. Ning ingsamjin pen, ha, angta matha nangne aning ingsamjin pen, aning dukdepin pen, la Karbi atum alongle ke nangthijok tame, tame yo dak kepu yo, lake kopi alongsi kipulo ma, lake angdengpi 8, angdengso 417 alongsi pulo. Ye kitap asor ke? Lake Manusmriti. Oh. Monu ketok. Brahma kipu ketoi ra Monu si ketok laso kitap. Lapen laso a Manusmriti si non BJP atum ke akam klem-ibom lapu yo. RSS atum ke la aphuthak si klemlo, lapen BJP ke RSS ateng pensi klemlo. Angdengpi 7 along, angdengso 213 along. Dak kipu, let him preserve wealth against misfortune. Let him preserve his wife even by wealth. Let him ever save himself even at the cost of his wife, pu yo, and wealth. Apiso aphan ke pivirdet seta amethang, amethang ke pejok tame pu dak abang ketok thu. Lason thakthaksi non ilitum abang ke la awai abang ke kali thudet, itum adet dokok apot jo, adet alongle, bamun atum ke nangthijok ta jok pule. Lasi non Adani aphan longle pidet nangji pulo, Ambani aphan pidet nangji pulo, APDCL aphan pidet nangji pulo, ban hala Singhason anglong, ingchin kiphurji hala ta Adani lone pidet, hala ta pidet nangji pulo, lapen boga chondon ke-eji aphan, chiri 10000 ta pidet nangji pulo. Hala ta pidetlo non ta. Komat anglong arong asor alongle anta thilaplo. Non halatum aphan kipu. Nang parok jangphong pine chiphu serak non. Halatum aphan ketoi non. Non halatum alongle ave. Kopusi hala komat anglong alongle arong ke do thekthelang non. Do thekthelo. Bang phlungpo. Ning ingsamjin pen thijok tame pu ke kipu. La si Manusmriti along. Anke itum aphan nangtoi nangputhu non itum pithihek pen. Chedan na de employment alam pu mati di. Employment. Employment. Are company alongsi employment dochot ma? Ha? Bamun atum vangpo, hala company nangbipo, hadaksi employment dochot nangji ma? Hadaksi sakori dochot nangji ma? La 30 department, itum council along do, 1995 aningkan, April 1 arni, kachetok MOU along. Halaso ahutsi 30 department van-etlo. Aphrang ke 30 kali, 12 department lo, non aphi ke 30 department vanlaplo. Hala 30 department along kam keklemji aphan employment ave ma? Master ko-an lo? Master ko-an ke, teachers ko-an a-post lo? Halahei 30 department along kedo-an akam, master kedo-an akam, Karbi lapen Inglong arat atum aphan pi-et lote chetangtedetji ma? Chetangji ke ante. Itum company van bamun atum itum aphan alongle nangpithi ra, la arjo atum aphan, arjo atum itum alongle nangpithi ra, company nangpedo ra, achet achat itum aphan nangpi aparte, itum hala 30 department along kedo, lake government asakori jaiselo, akemelo, pension ta do lake, hala itum cherai longle ma hala. Kopi apotlo lake? Lake thangta kalilo, lake itum Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan kapivirji aphan chot anat. Kapivirji. Pivirdetji. Sixth Schedule piphuk dakpo, alongle ta nangthi jokji, nangthi lapji. Dak Karbi inglong arat atum ke do longledetji. Do seta itum sakor sai se dak dodun nangpo, pu aphanlo labang ke. Lasi itum lake chechak un-e, di itum ke hedi. Chechak un-e, lasi mo 25 arni. Nanglitum kadokave ta vangnon. 25 arni. Itum procession kechengji, hala Saroda Field along pen. Birla. Birla do. Birla along pen. Hadak pensi chengpo, ning ingsamjin pen ilitum chepaklang nangji, je itum adet ke, itum adet pen alongle ke, itum keche atum aphan, arjo atum aphan, kepi-et nangji, chepek-et nangji pu ke netum chekroidunde. Netum ahoklo, netum ke Mongolian akhei. Mongolian akhei ta monitlo. Athik thede Mongolian atum ne kangtuithu. Non Naga, China atum Mongolian. Japan atum Mongolian. Korean asor Mongolian. Huh? Lapen son thaksaksi Mongolian do, ha Red Indian atum ta Mongolian. Ha Mexico ta Mongolian. Halatum Mongolian ha Afghanistan hapu athak an, Tashkent bethian ta Mongolian atum aiselo. Netumsi kangtang atumlo. Ha? Mathakrang nangne. Itumsi kangtang atumlo. Lasi itum ne, itum ta chepethedung pensi itum do nangji. Kabahaduri pen pu kali. Ahoklo bahaduri. Apotsi non arjo atum itum alongle nangkithi akam keklemlo, itum Mongolian atum ke lake chechak nangne, itum pidun nangne lake. Lasi kadokave ta nangchoningrilo non, akehai Ingjai asangho pen ako pithulo pine ningje lang ma. Oh, ete tini ningje pen neli, ako nangliphan nangli tongsi, nang arjuthupo sir. Neli ahin pen amo hula Arboretum along la Ambani han je tunglo, ako amo ta so pu hoilo, sitame klarpe lang. Neli alam kepali abang ke. Ta non neli kejong kangtung abang ke lapulo. Dak itum abang ke, dak ansi meeting along kedo atum abang ke, neli dak meeting along kedo atum det abang ke. Ene kethek muchot, kere muchot, tangka maha kedo muchot chot atum saidelo pusi neli det kematha. Halatum abang pulo, rong asor ke, haya ta choklem ikthe. Alongle phelang phelang khali ta do, lasi choklem ikthe si biruilo pu mati sandi. Hatum keklem thekthe li sandi, matha det ke. Hatum keklem thekthe kali. Alongle phelang dolo kalanglo. Sita neli det kematha abang ke, halatum ke keklem-i avarsai avedet pusi klem-i thekthe. Kalanglo. Avarsai ave, aha, number one avarsai. Sitame dak kedo atum ke, longle phelang dolo, tangka maha dolo, power dolo, pirthe pisi nanglang sar. Kalang. La luma jadi. Pulo tangte latum ke tangka maha dolo, power dolo, latum si power atum ta rap hana bak, ke bak nai din bak thekthe, bak thekthe atum dun sa. Kalang. Ako thekthe ongsi, itum along ta hem, ne longle phelang dolo, ne tuchi ki thekthe dolo. Amatsi longle jorde dama, pu meeting si, ne longle along khiti inti kidonon. Amat koso, emethang longle si, bahana chupi pensi. Kopisi so longle jorde dama, kopisi patiki pensi, halatum ko-ansi, itum aphan nangpatekangji ma, halasi kechingvai meeting lake. Ne, lalo mati sar di, lasi ne kejong nangtum ma rong rat atum aphan, la non kedobom dak ansi meeting along kekangni prong atum, chingki chethan atum, power do atum, jakong tangka maha kedo atum, la tangka avarsai sap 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 pi non council pen, halatum ke klem krubi sar atum ke. Klemji ako dolang le hala dak di, non tractor ta pipedet ke te. Tractor ta pipedet, avan tractor aso do dolang. Rotor tiller pu ta dolang. Rotor tiller ador ta thethe lake, lakh isi angbong, lapen ke subsidy ta do. Do. Inglong beche ta lake, bai dam me. Ante la pipedet pi apotlo. Ako de. Nangli pu ahok alam lo. Kerap do nangpo pi apot rap lo de de. Plain district along an ke, Shallow tube well pen low lift point a pump set ron-et titi hadak ke. Neli amat ta DRDA along kedo-an ahut neli ron soklo. Non mata arjudam tame ha Karbi atum aphan ha Sonitpur district. Karbi kadokave arju tame. Non ta nanglitum plain district damlote shallow tube well ekrei doji. Laso scheme dak Karbi Anglong pavedet pi apotlo. Pi somsedet. Anke alanglitum puthude. Karbi Anglong apot shallow tube well ta un-e arlo harlong dokok titi pu badi. Ante Hojai district, Nagaon district anke bang shallow tube well hadak harlong ave. La-e, labangso Hojai district ahidi ajosi pu ke nang-extend lo ke di. Ante la border along anke pu ke harlong ave, la Karbi Anglong nangkelut a-border pen harlong do pulote kopi akam lo lake. Lake kalidetji ke ante lake. Lake border ke lake political ahima chot nang ke lake. Ante lake puta somi ke nyo people ko pe somsedet ante. Ako pi apotlo rotar tiller pipedet, pi apotlo hala koma Anglong along alanglitum aphan tractor ta pipe, thang ta pipe. Lapen hala kopi adim Langkercha, Langkercha kali arnisi ilitum meeting kedodam. Langerdang bodi. Langerdang be theta tractor pen bai me inglong nangtui kali. Pi apotlo hadak pipedet, nelitum arjulo hadak ta tractor ave pu. Tractor ante la kechi atum aphansi pithulap dak. Thoi bethe si dak itum Karbi Kheroni lapen Uttar Borbil bethe si pithulap pi apotlo lason ke. La apot lake netum laheihui Karbi atum kheti klem thekthedetlo apotsi Ambani aphan longle pinang pu ke lake kilu akam lake alanglitum aphan ari kokre apotsi alanglitum laheihui alam kaningjedun. Lapen la Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan aning kepangsamji pu. Bongo Sena pen Bihar Sena atum alanglitum aphan ari kokhet apotsi alanglitum la longle kachejordunji akam keklem. Lake ilitum chekroi rat Karbi kedo-an, inglong arat kedo-an, lake lapen Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum anta laso alam ke itum chekroidun nangne. Ako nangli lam amo isi a-point neli lam pen nangli lam kachetong dolo. So apotsi neli ako nang jong kangtung jardin. Amo nangli pulo, konat aso alom, Diphu adung arai along mati di. Hidi pan keme ta lang ave ma chotiki un-edet pulo mati. Tiki un-edet. Ang pen pulo mati sir di. Kethekthe ri rongso. Avarsai si avedet po. Avarsai kave po. Ahidi ke dolo, ta la. Lang kepavangji avarsai si klem thekthelo. Laso avarsai si hala council atum seta lang pidun nangji. Kalang te. A department dolo mati sir di. Hala si kiri. Antor leke thedon doi kali ki. Ako rong arat me choklemlo sir. Simple lo. Ar halatum ta kopine athengpi si nangke-ik mati tang de, Ambani ta. So nangthak athengpi ke isi example lo, arphe ke dolo sir. Oh, arphe ke dolo ke. Karbi Anglong arat atum kethekthe pulo mati. Oh, thek lo ke. Kethek ke kopi adim si katiki ni pensi ale dui ma pu lang-et si Chinthong havar pen kaprek kaprek la arphe hem ten ta itum nang-epilo mati sir. Atum chotiki pensi laso sika isi ni pensi chobomlo. Ako kabarista bun thuke angbong ladak kopine achalan hem ten amuka ador paso kepin. Mohol. Moholdar. Moholdar atum. Ante arphe ta tiki theklo. Hanso ta tiki theklo. Theklo. Anaros ta tiki theklo. Hanjang ta tiki theklo. Parok Yangphong ta tiki theklo. Chek ta tiki theklo. Non ke ki-un-e ke marketing bodi kejor athai kave di. Mesen pen khangdunde pin pen kejor athai kave la nana. Non ke kejor athai kapemeji kali, council pen moholdar pinchongthusi thangbak be arphek ta chotiki dunde pin hem torlut atumsi ha gate along poisa kehangdun suri pho throk kaike suri krepho ta hangdun. Anke kopusi itum arphek katiki ta ale kedoji lang. Anke arphek katikiji aphan Ambani aphan ako hangthu nangji mante. Eh? Hala hanso katikiji aphan Adani aphan ako hangthu nangji mante. Lason ke kalilo lagi. Lasi emethangsi council atumsi hala kenamji, namdun-et nangji ke ante. Kopi apotsi LAMPS kibi, Large Area Large area pu le, large area multi-purpose pu kali, multi-purpose cooperative society pu kali, ante halatumsi chek kedo-an nangnamlap nangji. Lapen halatumsi jordam nangji. Ador keme pen. Lapen arphek kedo-an halatumsi namlapsi ador keme pen. Hala katiki atum loss lepin pen, nahok hepin pen, ador fix det jeng council si, ador fix det si, ador ke-fix Karbi alam pen piloma, ador pithik det nangji. Ador pithik det pensi alanglitumsi jor nangji. Alanglitum a-duty le kejorji aphan ta organization ave pu kalilo, dolo, LAMPS dolo ke ante. Multi-purpose society lake laphansi kebi-ilo ke ante. Middleman kapaveji aphan. Non ke middleman si klemdam thurong hala. Moholdar ta ho, jat ta ho, middleman si. Anke moholdar aphan ta kechok ketheng ta vithu. Arnisi het ta lang erdang along ta ape ari ke ingthan dunlap lapuson ta vithu. Hala kejor atum aphan. Moholdar atumsi kangthandun pusi pu. Lasonsi vithurong pu pu la lake. Lapotsi, nangpiding ko nangnelo bodi ma nangli pini ni. Oh, is last point, sir. Ne si ni la business klem bang, so ne ning dok hoi. Amatsi rat atum aphan, rat atum ta laso adim abangke nangchedondun vekji lake ako ar-i-oji ma pusi ne kamatha. Non council atum keklem nangji ke sir, ne det kamatha de sir. Oh. Ambani aphan ta longle jor nanglelo, kaprek aphan ta jat api nanglelo. Non ke, nedet ke itum Karbi Anglong along, suppose, menmen hansos dahai di, nane Hojai district, nane Lanka, henten lason kaprek kaprek atum aphansi, nane bepari aso atum aphansi, nangchojor iti, dorkong pen jor por atum aphan. Lason pulo tangte, atum ko direct company aphan kejor lami align chinine ti sir lam. Ne pen chenglok he. Lasi nedet kamatha, power avedet alam sitame non try bom, kap non lason keklemji, link upji aphan ne try bom. Laso ke link up abangke council atum sitame halatum abangke isi nane a-platform kemesen, nane adim a-plain area aso, nane hill area sitame isi mesen adang thipi so di. Kaprek kaprek a-industry atum dak pavang hai. Kapavang ma lason lo isi market si non suppose weekly son hai di sir di. Pa daily sitame lo hai. Isi so place thik pensi kaprek hanso company si dak sinang nangpo. Laso atovar nangthodet nang nai. Ha border along. Oh, border. Lake aphrang British atum nangklemtang lason. Bar itum Karbi Anglong atum si sodin sejor nangpo. Kalang. Hala abang ta itum kaprek kaprek dak Karbi Anglong pen product. Oh, lahelo ti marketing hedi. Oh. Non marketing ma non mati klem ni. Oh. Council along cooperative society a-EM do. Do. Alangli lo keklem nangji. An secretary ta dole, cooperative society a-department. Alanglitum lo le keklem nangji. Pi apot lo klemkledet. La alanglitum klem nangpo, la arphek kejor atum kaluksan sedetji aphan. Lapen hala hanso kejor atum, thermit kejor atum, nimpo kejor atum, chek kejor atum, kaluksan sedet, kanahok sedetji aphan ke, keklem nangji ke cooperative societies atum lo. Oh, kenam nangji, latum hedi, arong ke akam ke lapu. Latum si nam-etpo, isi a-godown along bipo. Lasi latum si hedi, hala ingtan hedi, ingtan kenamji atum aphan, latum si ponpipo. Anke, ya, lahelo keklem nangji. Anke ilitum akheti keklem atum abangke, ilitum asai katiki atum abangke, lapen kachojor athai dikdar dedet, sungsedetpo. Lasi keklem nangji ako, itum APHLC a-power vanglote nelitum ke la klemvekpo. Ining arlo do-etlo pisi keklem nangji abangke. Non bang klemkledet ke jo latum ke kaphere. Lason si klemdetlote Karbi Anglong arat joikepo, plangdetpo mati di. Plangdetlote ilitum alongle itum cheraithippo mati di. Anke Bongo Sena, Bihar Sena atum itum alongle nangcheraidun longledetpo ke. La apotsi Bongo Sena, Bihar Sena atum ke la BJP aphan pehaiverlote, la BJP pen kehai atum aphan, halatum pupo netum sena pehai ke, pupo yo. Anke halatum aning kehang aling pupo non keklembom non. Ha Ambani van non, kopine van non, nangtum adet ke chejordet non, yo. Anke halatum ke ingtang-o asonsi cheplanglo, seta kangtang kalilo. Latum aphan ke Bongo Sena, Bihar Sena atum si kokhet le. Kekok ta hala corruption pen, lapen hala Arlo kedo hi, kopi pilo ne heinous crime pen. Ya, lahei pensi kokhet lo la. Just semet corruption lo non amat ke. Corruption pensi kokhet lo. Lahelo itum chepejok nangji non ke. Kachepejok nangji pulo tangte la National Party atum abang aphan ke lake National Party atum aphan kaike ta kapehaiver ke la Bongo Sena pen Bihar Sena atum ke di. Ante la National Party atum along ke ilitum inglong arat atum anke dundedet nangpo. Lahelo. Lasi non amat ke pithek pen pini ke pejutdet nang. La 25 arni nanglitum kadokave ta vangnon, itum ning ingsamjin pen chepeklang nang, netum adet, netum alongle, netum akhei ke netum cheraivekji, netum chepivir ingtungte bang. Netum ahem anung anatthu anghap pen nangkelut ra, netum ahem, det ahem nangkephriji pu ke netum chekroidunde pura itum chepeklang nang. Kardom.